ole rapchung channel chung kwate chibai levek ule hebraival samsona episode lina ngai thale ang o Josepha chu pumordoka in bathar chonga a korban fualzet zut chungin aveiton seka asum don pui Philistia mi in nei tupa ni bok chu alo ngak me kani tunma ka chuan he ina a chuan kai to hi chuan hoi hom le duat takin anlo mi khwal thina in nei tupa nen hian an sum hui lu zel dan tur tele an bung ro the thang dan tur te relin an ti luam thina azin hi hlok la hlok thin ngiang bok tuna ero chuan poimo na anei talo emo ti mai turin tuman an ron chu khalowa ama in atei tamayani voina aza chuan pumurdoka hian tongkam hoi hom han chak chhuat tur anei to lova a mel tang ringot po in an sum don dun na chu a chat felta ani ti hi alang reng mai ni Josepha lo omna bathar aron kalve lai po chuan ameng sen ruma a mel chu anel omlo hlia mai ani achunga thil thleng te chuan atilu hai hle ani ti hi a hriat theya a thin rim na te chuan an lakian san lo ani ti po mu thel chi la ani hek lo ni danga an in mu changa hoi hom taka chibai aron buk thin ang po chu buk lovin le engma thu han thloi thlom chuang lovin Josepha nena chuan Joseph nang a thian thaber ini na angin min han chang te khoya nge kan mak pa hia om changdeu fek fok hian aron ti a Samson an Philistia mi te korfual a chu sak timna khwa aron thlena tanga akal bole thu hi Josepha po in alo sheve to a Samson a hian timna khwa a chua san le atang khan kir le du lovin an ina akosave a apa leile ta na a tho pui thina ni atan bo tho hian Philistia khwa zong chu adeng chuak to a rorel tu ten a hling thei chu sumtam tak pek tiam ma se tuman an man ngam si lo a omna hi Philistia mi then khat te chuan an hrefura Israel opram chunga a khosak miaw wangin le boina dang engma a cho chwa le hri lo wangin an vati buai du lovani Josepha chuan a chung te hne na a khosak thu chu i hre to lom ni helaya ron in lar fo hi a hlau to te po ani ta ve ang alo ti a murdoka chu zalo fashion hian toite in a han nuya hlau thu isoi elo kalo hriat danin akut longin mi som thum zet atihlum anti si a tu nge hlau se iti a aron ti le a pumurdoka thu soi hi adik ti Josepha po hian a hailo ti chuan a korban bok chu khal chungin a ote a han thian le te a aron tong chhuwa ma chuan pumurdoka bok chuan he ran sa mang hian engwangin nge ka fanu le kan in chung an chia iron lo mai kan chung ko tan mi poimo tak in thina tuna ithil ti hian engthil tha nge ron then se iti vin ti hian aron ti le a Josepha chuan thu engma han chak chho ve tur a hriat lo wangin pumurdoka thinrim chu a so sang zwala he chiat na a hian moi phurani Samson a thian thaber ini na angin athu chama po khan mo phurna inei ve asin min hril chiang ro ka fanu hi nupui tan anei don nge don lo aron tile ta khur maya Samson ate in nei na ruai hnu hnung an the zo atang khan a thian pa hi muto bik lo ma se mitam tak chuan Josepha hian a thian pa Samson a thil ti vel dana an in nei na a po a thian thaber ani angin mo phurna engmotal chu nei ve in an ring furani Josepha ero hi chuan a thian pa Samson a hian a thuron hi apom a ring lo mai ni lovin thuron petur po in an in mule to lova Samson a hian a thuron la turin englai ma in aron pan a ring bok hek lo adin mun khir zia chu hai lova a thian pa poi soi hlau tak chung chuan ifanu zazeli laka hi chuan rilru chhia apulo topang aril ru tak hi chu a che ran lovania lo nga khlekla nakin loka aron kirle mayang aron ti a pumurdoka thinrim chu ameng sen rum maya a o te chu a khur deuh dar hian a hriatani abula zora khotlangwal chorche zet chu rumfe amel chung hian nakin ilati fomo ka fanu hian nakin a ngak thei to hleinem aron ti a
in ma chon renga ding biak na oki tan chuan aring ma ati thei ome Josepha shil haile soitur hai cham chuan e khai thianpa in beng dai ro khai samsona hi chuan athutiam a hlen nge yang karing engwangin emo lobo cheta po ni se ifanu zazeli hi chu ala upalova nulat ala tandon chawani a ani aya tha po hi ala mule emang aronti a murdoka thinrim lutuk chu Josepha din na bula chuan aron tol hnai le sawa Josepha nen chuan an in silo chau to a thil omzia ilaman phalawani chu zazeli hi aruak to loti isena nge samsona fa apai man tlatani chu wangin hun hi ahlu em ti hriala iti tur chu tiwatro a hantile tuara Josepha chuan adin hun hlau omzia a hriat chuan azam le zuala engtin ma changam lovin ading zum reng maya enge mochen an ngoi dun hnu chuan Josepha chuan aloni takchu aronti a pumurdoka thinrim mengsen ur chuan zia omlam alapan theilova Josepha chuan khurdeu dar chung hian in chung kwa ne na kan in lai chin na konga po englai ma in chet na turin ma kalak ngai lo zia po iseto a tun tuma po hian samsona ron hroi kir le turin theitop ka chuang ti katiama che tin ron hroi kir le ngei po ka in be seibok aron ti a Josepha thu soya chuan tlemin a min deuh ta ni om takin pumurdoka chu a han thodeu huaya ni famyang nang hi chu mi thatak ini ti ka sia a ka fanu po hian nang tluk lek tala mi tha hi chu lo nei jok se thatur aron ti ve ta a hetia a han fakder taluam hi Josepha tan chuan thillom om atlinga ma se athutia mero khachu ngai tha achi mia loti asia ani murdokan asiat phak mia lowero chu Josepha ril ro a chuan rotna maktak athu soi hian atua chu Josepha ril ruver ther tak chuan thil run thak tak ngai to chhuanan man atumta ani aril ro chuan zazeli hi nupuya nei ta sela enge sot na omang zazelin pasal anei le chuan fa po aneyanga afa pai mek po in ming puttur anei bok don ani chutia anupui alo nei sak chuan samsona alu alan ti na ani anga chuan samsona tan marisa I han nei le hno chu ati chau thubaro sot don boxi marisa in lo hnol po ni se samsona nupui achu saka afa anei sakaliama lomna a om thein a ring lovani hetiang lam hlir ngai to a athluak avirtir na sat emawangin alu chu aron hno ke theima yang ti po ol takani ti chuan ama po a inrin ma in a hrok rozet chuan he thu hi aron chak chuak ta phong maya pumurdaka hne na chuan I thu soi chu iti tak takem ni aron ti a pumurdoka chuan makti mel zet hian eng iti nange aron ti deuh hu a ele zazelitan pasal thatak po kanimai theyesin Josepha chuan aron ti tadai maya phok fe a Josepha en chungin hulfe hian a han nui luya Josepha hne na chuan a Joseph englowania mi fel tak in thina ma se katum tak jok chu ati lai mekin Josepha bok chuan I thu soi kha thu atling tlat ifanu ka tanpui theina kong ani phot chuan ke chuan ka hnial lawang aron tinon le a pumurdoka chu ngai tu abik tur ber po shelovin an bula thutna oma chuan a han thunnoka Josepha en chung bok chuan ani le samsona hi engtin nge a omta kang karon roi hongang iti zo chau si a aron ti a katingei taka ma se I thumin ron kha a fingzok tlatin ka sia Josepha chuan alaron ti ta cheu maya an thu le hla virvel dan chuan pumurdoka lu ati haizo vek to a angai na shelo chu vanwadakin a han thohok khoka Josepha chuan samsona chu pafel thokhat tak zongani ami zanget lo lutuk ero hi zong achak lo na te po ani ang
tun tuma athil ti dan atang ringot po hian ami zaniam zia chu alang chiang hle in ka hria in buaina ti zia omna tur kong nia i hriat phot chuan i thuron kha ka zom hnial lo mai ni lovin ti puitlin ngei po katumang keima ti tur thil te chu da tha in chung ko ma chu kala nga lange aron ti le tamaya pumur do ka chuan alu chu virchuai chuai na hria a in petru teu chungin abula josepha chu ngun fe hian a ena zalo min a han nui le a josepha nena chuan nui ti zapa ka thuak hi tuai vir tum lo mai te ka fanu hi pasal pom lai pahni neya chua itum ti na animo okisang zet hian aron ti a josepha chuan zam lo mel zet hian ngoi te kapu annu pa inkara akhilai kan dap don chuan samsona hian aron chu kha to lo dana hian alo ral mak to te hi ani mai lo mo aron ti a pumur do ka chuan treng fe hian akhilai itialo aron ti a josepha chuan ti e kapu ifanu samsona inei tir don khan ti tur ituk lovem ni aron ti a pumur do ka chuan a han chui let le chuan an in nei ma a athu soi kha a hre chuak le a ani te take apa mano hne na khan an in nei chuan timna khwa bak chu an chwa san tur ani lo kati nge kha aron ti a josepha chuan tifu in ti fashana lo bu ngau chung hian adar a han chin deuh ak boka josepha hne na chuan nangte hi ilo fin phian hi a aron ti a josepha chuan ifanu zazeli pasalatan katling tok iti na emni alo ti a pumur do ka chuan itling toke itling lutuk ma zo kani aron ti chuara an in nei tangin thlasari chung te meu samsona chu a chung te bula khosa in apalowa afe ve thina bu seng hun te alo thlen le tak boka wangin a chung ten an mamo na chu anna sale zwal si a askelon khwa azuk sapata la tangkhan a thin rim na hi aladai tak tak theilowa anupui zazelin athuruk puang chhuaka alo phat san khan ton thlengin arilru ahliam asiam kha ala hil lawani anupui kha ahne na lokalin anvauna te kha ronsoin tanpui turin ronsom se chuan lom takin ti dan tur alo hril mai tur kha ani a ma se chuti nilovin ami te ma a alo ti mual pho ta si a amol pho na chan bera ero chuan ama hi a in pu lian hle thung askelon khwa azuk tlo tuma athil zukti te kha mak ati in oi te po harsa ati rum thina mumanga po mang cheber nihial omin a shehialani thasari chungzet an ina a in khung chung hian khoidanga ma ate hoi ngai lova mahanedan lam avatlo ngai lova marisa ite ina po avadak lut ngai heklo misual luman nei ani na hi chu thukhat ni se ama le ama ainza pui em wangin an in bak chu tu in ma atlo ngai lova zana po khoya ma achuak ngam bok heklo Philistia mi te kut athak chiam chungchang hian an khovel adeng chhuaka amel ma te chunga aphu balak dan rap thak tak sheho mitam tak chuan an khwa hi an ron pana chuti taka mi chak chu mu chakin mu theidan an ngai to a an kho chunga mi khwal po an pun pha em ani achipui te chuan a hming lema ka pathira an ti a Philistia mi ten thir an siam chhodan hi Israel mi te chuan an la shevelova chu wangin he man ro poimo tak hi Philistia mi te chuan an hmel ma te tuk zal na man ro atan an leklam em wangin tu ma hne theya an ngai lovani ti chuan Philistia mi te chak na man ro thir lo cholet ve tur khopa chakna ro pui mishing Israel mi te chuan nei ve ta a an in ngaya naktip loka he zora khotlang wal thamang hian an hnam le ram op tu lakata tal cho an in be se ni chutiang taka samson alaka be se na an nei san wangin rorel tu lo ti tok la an kat nuk boka ama hian ton ma a
an hnam hruai tu ropui tak tak te zia angkha betel ve in an hria a an hnam pasal tha mual liam ta te ang bokhan ani po hian an hnam chu mun sang bera a hlangkai ngei donin an hria a beiseina sang tak nen a chevel reng reng chu an thlir ani bera an zalen na kolpo a eng tanin an hre hial ani tuna hri chuan a hoi her le ngai to na reng reng te chuan ro rel tu mel apulo mai ni lovin ama po hian tharau lam hruai tu a in ngai thei lovani nazarit mi ten an sam an phiar thin angin tun thleng hian asam chu peng sari in ala phiar ka ka mithiang hlim ten an ti ser thil tam tak apal zut thina wangi ro chuan mithiang hlim zinga a in da ve ngam to lova chu thiang hlim na dan chu uire san to a in ngai ani angai to na lama tang chuan anau pan laia a pathian atang khan hlataka atol san to a pathian chan chuana hlo chuak zo tur khop mihring ni in a in moto lovani mahanedana a nazarit puite angin ani hi chuan thianghlim na kong azo ve lo ti a in chiang em ema chu wangin maltlata aram tanga mitin tuma belole kom lovin an lova ngot chuan ni avoi thina zana po tuma mulovin akhum abel thina ni hetiang taka afapa a in khur khung ta hi anu pirena i chuan a mu thei talova kai chhuale dan chu angai to ata a afapa timna atanga aron kirle hian atilom em ema fapatan bo lo kirle ta a an lo ngai maya an du thu sam an chunga alo thleng nia an ngai ni chu wangin hetianga aron kirle ta ka chuan an hnam zuda khotlanga te po ron in nam hnoile to sela puiting ten an thil ti ang te po ron ti chhove to sela adu ani samsonan nupui anei sim sim hi chu anu tarto taktiamin tuman an hnial lo namdang nula zazeli po hi nupui tan anei ta ka chuan tuman thenle turin an du lova anu phei hi chuan arem ti lo hulhwal ani tuk kha chu an lo sira chhun cho an pa fa a an lo fak lain an nu pirena i hian awatlo a hemini po hian tukdang ang bokin ni chuan vanlai zol a thlen to awangin asavol volmaya heti hun hi nikhata alum ber po ani nge nge ome chu wangin hetiang taka nisarum rut noya bun chu tuman an du lo wangin chu fak na hunatan le chol ha damnan he hun hi an mang thina tlema ni alo nem le nu chuan an bung tan le chau thina ni an khomitam takten an ti thin dan ang bokin mano po hian mi tenen lo in trom anei ve a helowa hian kolani chuak chiarin an pa fa in an fe chuak thina samsona po arwal pui tlangwal dang te ang bokin an lova hian na athok thina ni chhun chol alo huna ero chuan samsona hian mi omlo na hmuna piang apan thina ama chawin cho afak thina anu pirena ichu afapa chofak na hmuna chuan alo kalve a achunga aril runat dan ero hi chu thup atum ram ramani samsona chofak na bulloka chuan kel note chum thazet hi alo omboka afapa bul aron thlen chuan samson inupui hne na ikirle hun chuan he kel note hi iken sakdon nya keiman ka pe kani ti ron soila aron ti a samsona chuan makti mel za thian thilpek itialo engwangin nge zazeli thilpek ihlan na tur a omem ni aron tile de hu hu a pirena i chuan kel note chumanin samsona chofak na bul thinga chuan athunga ipanen inne na thilpek pakhat ma kan hlan lo kha she om ka ti a he thilpek hian kan inkara boruak tha a hring chuak ma na aron ti a samsona makti le ringam che asi lo chu a han lui chuak de huka ani ne na kan inkara boruak tha om enge atulna intan khovela mo chorna om lo ber ani ta ve ang timna khwa akirle po katum hleinem aron tile ta a nu in afa lainat em ema a thlir vong vong ang hian pirena i chuan afapa ro thap em chu a thira
amit meng chu khongai na in akhata Philistia opram leilung zuk dai le chu afa patan hian thil hlau om top ani zia pirena hian a hailo ma se afa pa riang le khohar lutuk nem tu om chhun chu anupui hi nitla ta hriatna anei si a chu wangin afa pa chu mipa ngai anga omtir le tur chuan anupui zazeli chu zukbel le ta se adu ani anu le pa ti hian mawatan chuan marisa I ani lo vek po in zuda meichia tu po nei sak an hnel lova ma se an fapa samsonan Philistia nula nupuya anei miau mai si a chu wangin afapa khohar le lungleng hnem theitu om chhun chu anupui kha ni in angai ani pirena I chuan zazeli pasal ini a awang lai taka thlau thak le si hi thein I in ring reng em ni aron ti a hetiang zonga a them hian samson ril ru chu lamle tir thei a in be se ya samson ero chuan ril rudang apu thei chuang si lo anu pirena I hne na chuan a chung tele a mel thatna ala nei lom katel lovin atlei thei em ang aron ti le tatlat maya pirena iti ngai na shelo le bangbo lutuk chuan a oma akut ngat chungin a tho a han hiblut koka afapa lunglian zet hi min theidonin a in shelovani samson hne na chuan samson I hmangaya alovin I om thei hlollo anilom ni chu wangin kati ang chuan nangma thu in zuktiro aron tinon le shama a in lian le zau zet chungzo latangin pumur doka chuan an pi ador hmuna mipui zinuai nuai chu a thlir vungvunga mun pakata athil mu chu mak ati lutuka wangin amit te chu a ring hlel rum mai ni chikle zuala a han ennon le meu chuan dor pui konga amak pa samsona chaktaka ronkal purpur a mu chu amit vai mai ani loti a hre chiang ta a pumur dokan a mu ange hian samsona chuan an in lam aron pan ngeu maya amit meng ero chu hundang anglo takin adam thupa han en mai po in mi poisoi atum lo ti hi a hriat hlia mai ni uluk le zuala amak pa an in lam ron pan mek chu a han thir non le chuan adar phar thataka chuan kel note aron dar ba bokani ti azuk mu thei nge a athil ron ken le a hoi her ti chuan pumur doka thi sen chu ati khang lo chawani ti chuan a omna hmuna tang chuan in hnoi lam chu bakleng in apan thla a ngil takin afanu zazeli pindan apan ngal boka aril ru chuan amak pathar zazeli pasal josepha omlo chu poi ati hle maya tuna amamo ber huna a han omlo phiang sen hian athin atirim em mai ni josepha chu adan pa ngai te in asum don na thila azin chuak le dai to a zazeli anei hnu lok khan anupui thasari lai naw pai puar teu hi azin sanani chu wangin amak pathar tongkam pakhat tal po a lo chan tu tur om lovin samsona thin rim chu alo ma chon don ta ani tholop hlopa chuk chungin kailo na tang chuan afanu pani te chu a ko chel chula zazel zera local vat te u ati tuar maya afanu pani te chu pindana tang chuan man mo fe hian anron injui chuaka afanu nau pangjok zera ipei chuan a u sam alo song bol velna sam khoi alaron hom chuak nge ani afanu nau pangjok zera I chuan kapa engthil nge ni ta chutia thasang muta angmaya iron rik tak hlut ni aron ti a akut chumbut chuan an kot kong pui lam chu kok chung hian pumur doka chuan samson amole samson alo kalania aron ti a apa in samson ming a han lamri ka tang chuan zazeli chuan ama a in lara chi lo zia a hriat ve ngal wangin apum puar teu chu akut panni adom chungin apin dan lam chu apan chona samson hi mangai hle ma se tuna om dan ang hi chuan a mudu lovani pumur doka chuan mang ang em hian
a fanu no pangjok ban chu ala loka jara Samson chu kan pahni in lova mu ila Jazeli ero chu apin dana tom tlat ro se Jazel engthil po lo thleng se email iron in lan turani lo chu thengil hleksu ati tuar maya hetia an phili buai hi an insiam rem man or ti in Samsona kong khar ki kri chu an thezui ngal tamaya an sia hlo in rang takin kong khar chu awa hon sak ngala zo te chum buang kailo na tanga ron chuk thla ang mai hian pumur doka chu man mo fashan hian Samsona muak turin kailo na tangin afanutlum zok kai chungin aron chuk thla a mela chuan nui mel put chu hantum ve te ma se a hlo cham chiang hle ani pumur doka chuan Samson local te ilathi em lo mo aron ti a kalu in man nei ma se tun thlengin kalathi em love he mun ron tlo hi katan thi na hial thlen thei ma ni se pumur dok Jazeli ka hmudu ani Samson chuan a han ti bung deuh nguta a soizo chuan a kel no te ken chu chhuata chuan a ngata hei hi keile ka chung te atanga inrem na thil pe kani hi khoya nge kanupui chu a om ka hmudu ania a hantinon le a murdoka zam le ti nga ina shelo lutuk chu adang sop maya a soitur ber po shelo chu a han tep deuh chuka Samson I chanchin kan hriat lo na hi a rei to a khoya nge I om kan hre phato si lova engtia ma han lak tur nge kan hre thei bik lovani a ron ti a Samson chuan tuna chuan hei in muangin in lamle tin kalo kirta a in mi te kalphung chu engma hret ka nei lova engatan ma ka ti hek lo kanupui chu min mu tir mai ro a han ti le a Philistia pa chu pindan chung nungzok kailon bula che son tumlo mel zathian ading to maya chutia kailon veng angshima adina wang chuan pindan chunga anupui pindan lam chu enpa in Samson abok chuam Jazeli chu apindana a omem atile ta khur maya apuzon chuan afanu nau pangjok chu alama pot nai chung hian tuna mai chuan a hmu chi lawang aron ti a afanu hena chuan Samson hi lowa thut puila wain kha lo thlit photte a han ti a Murdoka chizia chuan Samson ngai ati thatlat lo wangin Samson chu cheson du lovin adin ngain alading to maya wain ka indu lo kanupui chu apindana ka han mu maya nge aron ti a Murdoka chuan Samson chu akuta lo dan pa hian chu tumna athak takani tumlui du tinglo mai ro vauti ti hian aron ti ta a Samson chu ala che son chuan lo wangin Murdoka bok chuan odam deuh zok hian Samson hena hunrei tak iron chu kha tak lo wangin I thlau thlamin der to a kangaya chu wangin I thian thaber hena anupetan kalo petamayani aron ti tamaya engma thu han zep le pe hel na a omlo wangin Murdoka hian ranshal ang tluk leka a in ngai ta emo ti turani Samson thinlung ero chu athu hria thian chemte ang main a chhun na a engtin mo itia han soi thale te aron ti chul maya pu Murdoka chuan odam deuh duam hian khai Samson in beng dai te chuti ema laknat turani hleinem Jazeli chau hi meichia an om lovasin han ente ma tisu su pa hian abula zerai chu aron kai chuaka anaw zok hi adu om zok dai lo mo khongai takin inupui tan chuan ani hi neile zok mai ro aron tile a zerai hian aparil ru hi alo man phak lo kher mai ama troi om ve mai tura kai chuak emoti in thu oi takin apa hi aron zui chuak ani a tuna heti apa in chople chila a hanzor tamai hi mu sitna lian taka angaya wangin a thinarim ema apa chu a thei to parum hian alo mel ve boka
ma se apa in Samson abula a han nam pheya Samson a han ma chon meu chuan a thin lung chu Samson adu in atui ralta a u ne na an in nei ma dai po khan aril ru in Samson atluka mi padu khovela hian an thei aring ngai lo thin kha ani a u nen an in nei lai ngei po khan aril ru tak chuan a thik em ani ti chuan Samson a nei theina tur ani don phot chuan apa in mu sit taka asiam ta po hi pom harsa ati talawani Samson a mu thei ngei tur chuan a hmado kana wain bur chu a tul bak thleng kon hniamin a hanla Samson chu no khatin aron thlit ngal boka no chu keng chungin a no thei ang bera in the kwal chungin Samson ma a chuan aron kala azuno ken lai chu Samson moi bula a han lek kan saka chutia zera in ti lom tuma a han meng no kwal vel chuan Samson a thin rim ati so sang ting maya azuno chu alak sakloka ama le nan a man hnu chuan anupui omna pindan chung kalna kailon lama kalchu atum ta ut maya kailona lon chung chuan jazel ati chhomial boka kailon top athleng man trep ti chuan murdoka che alo patling som zet te chuan Samson chu hanman betin kailona an hnuk thata hetia an in ben berek lai po hian Samson chuan anupui chu a ko mial bokani Samson patling som zetin man beta pon an hnu chuan an in kong khar chu aron in hong roka apa thupek kha bo chia in anupui jajeli chu aron dak chhuaka ani po a in sum thei to bik lova akut pani chu Samson lama phar chung hian Samson ka hmangai che aron ti tuar boka hetia jajeli le zel alo au chwa ta ka chuan an chia hlo te chuan engtia malak zel tur nge shelovin an thil ti lai chu chol sanin an pi jajeli lam chu an ron hoi phei thup maya Samson a po in makti emin anupui lam chu aron hoi tok boka jajeli raipuar treu to in an in kailon aron raptran che ati chuan apa murdoka chuan an chia hlo te hnena kalbo pui wat ro alo ti tuar maya chutia an chia hlo ten jajeli an man lai vel po chuan Samson a po in theilo hian anupui lam chu aron hoi toka a thei to paring hian tu fa nge ipai Josepha fa nge kafa aron ti pumudoka chuan a chia hlo te hnena hruai bo ro kati chu aron tinon le Samson hnena chuan Samson nangpo kalbo ro chutilo chu thunei tu te ka ko mayang aron ti apuzon hnena chuan tu fa nge apai ti chau tal chu min hril ro chu ibatani a hantile tuara pumudoka chuan thamlo zathian I engma bat ka nei lo timna khwa I chhuah sana tangkhan ka fanule ane zong te chu I phat san to chanvo pakhat ma I nei to hleinem aron ti ti chuan Samsona ami ten ka phathira an lo ti thin chu timna kholaya chuan lungche emin apuzon te chuan an the chuak ta abiang le khabe hmula amit tui luang zung chung chuan anupui te in hungna bangsang tak chu kutum alek khuma tuna zet chuan tuman mindem theilwang a hanti a o chuan timna kot ther le dor pui te chu a thang khoka mi pui makti ronda huang te hriat ngei tur chuan voi khat dang ron aw le in Philistia mi te chunga phuba kalak le huna chuan tuman mindem tur anilawang aron ti le timna khodaya grep phuan bula sakei baknei aswal na hmun bul puk pakhata hian Samson chu atoma he an chedong hmuna hian hnol le pai chwa mai tura aron kal hi hreom ati ema han hole mai la chu tloma alave to engtia ma han lak le tur nge la chu a hre chuang si lo engtin che in nge a mel ma Philistia mi te chunga phuba ala kang ti po angai to chuak theilawa
tlai kho thim thak thlengin a om na thlanga buhla te zai thawm chu thinrim awanga in se ru treu chungin alo ngai thla ani chumi te hlim thawm chu engtin nge ka ti to panga sertan lo ho hian kumkhwa in hlimni engtin nge an hmu to lo theyang engtia ti in nge Philistia mi te hian min nui so le to ngai lowang ti vel chu angai tu angut ngut mai ani chutia milem pathian biak na hla in tlang le mualtin athang khok lai chuan an bu lak to na bu pol hal chuan an vela tlang le ramte chu a en phuta a khu te po in tlang tin chu a bo phui chuk bokani bula aram riak ngang an ni awangin khua athiangin boruak anom boka wangin ramriak hote chuan zanlama hlimhlop an bol hi ani rim maya an mei chem en phak lo thim china te chuan zai le lamin an intol lena a then te chu hlimin an nui khek vak vak boka zuda te lova chuan hetiang zan hian meichia an tel ve ngai lova bu lak chu tlangwal te chan wawangai ani awangin mi pafa te chuan an bu lak chu an zo to chuan wain nen hlim takin hun an mang thina meiche tan chuan lo in hnam hnoi chia an ngai lovani Philistia lo nei mi te zinga ero chuan meichia te chu zalen takin heng zana te hian an tel ve thina inti hlimna a po an ral bang ngai bik lovani Samson omna atang hi chuan a hnuaia in ti hlim te omna hi a hlat tham em awangin azu mu phak lova ma se an thom atang ringot po in an che bo ro thokhat le ani ti chu a hai lovani ama a pathian thiang hlimna lacham bang te kha ron in lar thar le in phubalak dan mol chu angai to a amei chem alteng tengin amit mu aron chun de zeu zewa amei chema asazupui hemlai chu Philistia mi a chanin alet ton sek boka chungzinga chuan Josepha po aril ru a chuan aral bang bik lova he mishing angai to chu apiang hian a thin rim na po aso sang sau thin bokani ama hriat tok lekin Josepha tha chu a hawa nangpa te po hian Philistia mi te ain thatbik na pakhat ma inei lo chu wangin an nit luk zetin ka hwa ache o Joseph Jazel Murdok kawa hote lul che u em a hanti a hetia asoi lai me khian anupui Jazeli chu a han ngai to chiang le zwala ani hi zong hohle ma se ama a ommek naute afa ni nge ya hriat chu ama a abe miawa wangin midang te ang chuan a hophal lova asahem min a e zo chuan a ro na mol le saru vel te chu apia nim buklama chuan a the pheya a thin rim lutuk chuan ati a thei mai don a hriat awangin in sum ri chu atum sham shamani ti chuan zan te po alo rei don ta ka wangin a korfwal chuan inzial hlomin muthil atum ta a tuna chuan a omna tlang bul thuta hlimhlop bol ho te po chu an re deuh duk to a atam jok te chu anzu in tam luat tor lova chatthla te po an ni ta ve ang jingwar triana chuan ron tho chuak le in an hmaba ka chuan angai te in an ron bung le don ani Samson chu atum angin amu hil thei ta reng lo maya aril ru a chuan Josepha te le anupui Jazeli te an ron langa Jazeli fa pai lai chu tu fa nge ani angti mol mai chuan aril ru chu akap lian berani chutiang zo na te angai to mek lai chuan amut na pi a chuan thom mak tak thil ron hnim dun thom ni om tak hi a hretatlat maya akor fual inziala tang chuan in beng kang hlekin a beng chu a han chinon le a thom hriat chuan alakian san lova ama ang bok khan amut na pia hnimbuk china chuan thom ala nei zel maya engdang ni lovin sakei bak nei ani che kang sase tu rem chang melin mishing omfal aron ve ani hi atiril ru a thom dim thei ang bera tho chuakin thom omna lam chu apan pheya thom hlia tu hnimbuk chu awa keu meu chuan ramsa pakhat mai nilovin pahni hi awa mu a sihal no pa hian asazupui eina kwang bang an ron vai chu lo ni in an pahni chuan an saru le sathem mu chu in an lo man hlel em mai hi alo ni a
churam sa pahnih te chuan an pum hno puarna tur ngot an lung khama wangin ngoi renga lo thir tu Samsona chu an hre chang reng reng lova Samson an a thlir reng lai chuan a ril ru a thil ngai tu chho anei ta a ti chuan chu si hal no pa chu an in rin lo lai takin avabo thuta aman ta a an pahnih chuan a mei chem na hmun lama chuan an meya manin a pot pheya an meya chuan a tron dun ta a an meya a tron na laia chuan a mei chem zinga thing thu pakhat chu tron bettelin si hal pahnih te chu a chhuah ta a omna thlang lama an tlan thlak zawng chuan thing thu nung chu a in chem al thata puat mai ani ama hriat tok lek chuan bu hmuna le grep huana te khuan zuktlan kwal ula sajupui tamzok in juk se don nya helai ai ngot chuan an tam ta ve ang ati a ti chuan si hal pahnih te chu rak chel chul chungin le baklengin Philistia mi te bu hmun lama chuan an tlan thata a Philistia mi te lova bu lak to le lak mek te chu akang ta pur maya thlifim aron thot tel ve boka wangin han thel chi zia zang la ani si lo si halte hi zana kiu vak chunga in au khom thin an ni a an orol ring zet thi ral khat hla taka tang po in a hriat thei thin ani Samsona hetia a che ta china chuan heng si halte hramdan po hi alo dang lam zota a an thian te ko thom a in an natuar au thom chu atam tama ma zo kani Palestina ram dung le wang chu fangin si hal awai khom thina ati thin dan ngai te in an meya thing thunung tron betin Philistia mi telova le bu hmuna te a chhuwa ta thina zantin hetianga Philistia mi te lo aswa samthina wang hian an bu le balba ka an grep huan te chu kang lo ram a om to meu lova an bu la sengtlak a om to bok heklo zantin zazeli chuan an pia tlang ram kang vel te chu a thlir kwal thina alai zon hne na chuan ente Samsonan min mangai zia so I mu em min nei na turani phot chuan kan chen na khovel po hi ti chiat a hnial lawang ati thina ni anaw chuan Samsona hi ani le inne na aron kir le hi iring tak takem ka u ati a jazeli chuan ringte renge a min ron nei le chu du lo se engwangin nge hetiang thil mak hi ati chiam ang ni a mel ma zong te a hne huna chuan a fapa nen hian Philistia ram hi an la op don ani ti pa in adul por ul chu azut thin ani Philistia mi te lo le ram lama asapata la tanga kar khazet aliam le hnu chuan timna khokot thler vel chu sipai sakor tlan rinuk nuk le ke akalchi sipai in au thomin akhata khopui panga penta police atangin sipai le tiangkeng mi sipai thanem tok takin khwa churon lu chilin timna kho in kongkhar tin chu anron soya in chunga chuan lutin Philistia mi te lo swa samtu mihring chu in chung tina dapin an lepse hne em mai ani chutiang khop chuan Samsona chu dapma se an musi lova timna khomi puite chuan murdoka na tho ra vekani hi Samsona nu pui chu a thian thaber hne na alo thal sakda ya wangin heng an chia hi kan chunga alo tlata ani hi an ti a om tur an rin na ber pu murdoka in an vadap ngial po in sipai ho te chuan Samsona rimara po an va se thei si lo thinrim em chunga a omna an han zo ngial po in pu murdoka chuan a chan thei si lo wangin a in ro pui tak chu Samsonan an leilet a hal sak phubalak nan chuan an hal sak ve taringot mai ni tlai lo ni a pu murdoka in kang po akan ral hnu le akang bang thingbung mutte ala khuk vung lai chuan timna khwa chu are tlok maya than mual tluk zetin a kho har tha kani khomi puite chuan sipai thin rim chu hlawin an khwa an tlan ro san veka an kho kot thler vela ti chuan tuma han dik dak ngam an omlo wangin are tlok maya an in ro sana mitlem te lo om chun te po tuma ron dik dak ngam an om lova
an lal sipai te an in thiar fi hlim chiang to ti an hriat ma chuan sazu an kwa a an tom tlat ang mai hian an bibo phiar mai ani he minute lai hian maktak main tlangwal pakhat chu khopui lu na kong khar pui bula hian aron wak chuak hlol maya heti taka mi zong zong tom imlaya ron in lar ngam hi chu a atwang ani lo vek po in engthil rap thak nge he khwa a hian lo thleng a hriat lo wang ani talin arin om he mihring hian anupui ne na an khosak thin na in ro pui tak chu meiwa pa achang to ti mu chwa nan hun rei ero chu amamo chuang lo he chiat na vor top anupui le achung te chunga alo thlen lai hian Josepha chu sumdong in athang bowa chu azin na atang chuan zan in hian alo kirve chawawangin timna khwa in engthil rap thak nge alo to engma ashevelova hundang anglo taka khochung re rui le thil kang rim borua kalanam vung vung lo muak tu te chu mak ati em mai ni khochung a han lu ril zel chuan a chen na in ngei mai lo kang war ta vo le lo khu vung vung mai te a han mu meu chuan mak le rap lutukin ading chota a khur chelo chawani a chuan na sakor chunga tang chuan ron chuk tha in chu in kang chevek to chu a fangkwal vela mun then khat la kang bang lo khu vung vung te chuan a thok te po ati har sat the hial wangin adiar a chu phorin a hnar tuam nan a manga akal san laya bung romoi le manto tak tak te kha tuna chuan an lo kang chevek to a an milem ro em thin te po kha pakhat ma lak tlak an om to silo muangcha nga afan kwal vel lai chuan in akan ma a in chung pin dan kai lon in nga na in chung lai taka om thin kha a han mu a engkim mai chu akang chezo vek to a arwang hlom tlak pakhat ma a om to lo a rok ro em ti non nan achil hnang om ang te chu som khomin a han lem khola chuta a o in atlin to karing hian jajel murdok khonge in om a han ti vak vaka thlifim ron tho heu bak chu tuma chang tu a mu thei si lova a beidong le hril hai lutuk chu adin na hmuna chuan a thing thinoka mittui porol teu chungin chu in kang bang khoilai tangin emo minung thom hriat in be sein abeng a han chi a abeng chuan thom engma hriat tur anei si lo abeidong lutuk chuan o kalalpa a han ti vong vonga engtin tak a chung te chu omang mo ati a aril ru a chuan samsona aron lang vata tu sul no ma nilovin samsona kut nge ni arin na lian tak anei ta a azin ron ho konga po tlang le mual tam taka ram kang no aron kalpel nge kha ani a he mi sang pa khosak dan hnong ber hi khwalka atang po in alo hre to boxi a murdokan aphat santi samsonan alo sia anga phuba aron lata a angai me ani ti chuan a chan chu chui chuak ta nge ya in ngain aron tho chuak le a abula thingkang wap te chu a han chui vela arin dan chuan samsona chuan anupui zazeli chu ron hruain zora vela atom pui a ringani mordoka le achung te dang chu himdamin an tlan chuak tura angaya an inin samsona kut chu atuar taber ani don hi ati a ril ru chawai le hlau tak chungin asakora chuan alon kai le a tlan bodai aril ruka samsonan alaron zon zui zel arina wangin le aron nan fu vai chuan khongai na le za ngai na alaka tangin beisei tur anei lo zia ashiat ve renga wangin he khwa hi atan him tok lovin asia a chu wangin a mu phak lo hlate khwa a tlan bodai atumani chutia tlan botuma a insiam rem lai mek chuan a omna pia in kang bang tlusop rup kar tang chuan a ohret than em chu aron ri chuak tatlat maya Josepha chuan khoilai ran wan duai hliam tok chalchang ron rumri ni se ati em lai chuan a rumri atang chuan mihring ngei ani zia hairual ani silo thom lo chhuah na lam ni om chu chui zonin in chung lei ro chan phek ke som deuh rup om ze nei lo zeta in tiang lam chu awa pan pheita a
ti chuan leiro chan phek tlu sop nul in thua chu amal te te in a thiat tanta a engemaw zat a thiah hnu chuan a hai tu ti phuzok khopin mihring ban ngei mai hi a hai chuak tanol maya chu ban khem nuana la in bun ngun le zung bun atang chuan tu ban nge ani chiang em hian a hrengal bokani rap lot tu ka wanga tol son dor chung chuan jazel a han ti tuara leiro chan phek a thato paranga a thia lai zong te chuan olalpa atimial mel boka tuna chuan anupui nge ni zia rin hlel rual ani talo anupui ani rualin samson anupui ani bok anupui omna pia loka chuan jazelipa pumur doka le anaw nula ruang chu an lo thal der boka amangai le lainat em thin pathum te ruang meikang bang le inchimin adel pil nen nuan te chu hlomol mol chungin a otham deuh truak chuan o samson mibol hlopa engpoi nge ilo khoi tak a hanti a meiwap khuleng velin amit chu ati thip zo vek to a lungchhia le thinrim em chunga amangai pathum te ruang a hlom lai chuan a khur hlok maya inchim hnok vel a hai na lama aban te po apil pheng phung to a mei holdum a khoi vel na a chuan a korle kut te chu adum neu nuaw mai ani an vai chuan inchimin adel ni nge ya arina wangin an thivek to in aringa chutia thivek to tura angai lai chuan abul loka inchim hnok noi kar tang chuan thom a hrele tatlat maya anupui zazeli taksa le korching chi vet noi te chu a han po chhuah kim chuan amal pui le kap vela ti sen kai noi te chu a hmu a anupui ruang chuan thikhar chha tak hi alo dela anupui thi hnuang zoivek to a han kai thal zonga a thil hmu chuan a rap lu tu ka wangin josepha chu a te chuak thot mai ani zazeli kapkara thisen le meiwap inpol sopnul kara chuan nausen piang hlim hlol ti hriat em hi alo chetek treka engtin nge he nausen hian hetiang kara hian achuap kham khop boruak alo hiplu a engtin nge nungdama alo om thei ti chu asiam tu chau lo chuan tu man an hre thei lowang alai hrui anu ne na thun zom tu chu alaya chuan la in thlung du ma se aduk chevek to a nun na han pe chuak thei chi ani to lo ti mi ani leng lo tan chuan hai chi ani mol si lo hril hai le rap em chung chuan nausen chantu nga ya lo tho trek le lo phar hiang chu josepha chuan a thei ang to ka inti pachangin a han boi som ta a hetiang chiat na rap thak kara hian engtin nge alo dam kho chhuwa thei ti chu josepha ngai to phak ba kani a inchimin adel hlum lo ani po in meikhu le anu thisen luang vel po in a hno tho cham zo lo chu thilmak top thang ni in asia a kut khur hlok chung chuan chu taksa nung om chhun chu azuk banta a nausen chuan kutluma khoi tu an om ti alo hria chuan theilo hian aron menga atal te chu achol ta a atlei chunge ro chu a reilo akut vot ngai chu ron phar chuak le in a otop topin aron trap le ta a aka chuan anu hnute le tang nem azong ni om takin alu te chu a theton sek boka josepha ti ngai na shelo lutuk chuan lalpa atimial mel maya akong rena achemte pai chu phorin anu lai hrui vot le duk vek to chu chatin nausen chu apom ta a hetianga nu le fasen tual thi tur hian samsona chuan he in hi aswa sam aring thei talwa samsona chuan he nausen hi afa nge ni arina wangin hetiang thil hi chu ati du aring thei lowani chu nausen thi sen bual hu zui chu ngam lo hian apoma a han thlek chian chuan mipa ani ti asia a ti chuan a kor fual chuan a thei ang a hruk fai hnu chuan a om ngengin a pom ta a nausen tal trek apom chu thirin josepha ril ruwa chuan israel te pasal thafa chu hei himo lo ni a ati a ama hriat tok lek chuan engtin nge kati don che chule a han ti le a
aril ru a chuan apa Samson a hne na hlan mai chu thil thabera hriatna a han nei phota ma se a han ngai to chik le zual chuan Samson a chu a thian nu chon nu ani ti a hre ngala an omna bula anu thi to ruangte murdoka ruangte a han en kwal le chuan ngai to ana dang aril ru a alo lut le ta zoka ama Josepha chau hi he no sen pa dik tak hretu ani a tuma dangin anron mu pui velo wangin ani chau hi thudik hretu ani bok no sen chu nget taka pom chungin kot thler kong lam chu apan puita a anu pui jajeli chuan fam dai ria la chang to a marisa ila in atuk khum cha alo chon to boka tuna chuan Nazrit mi Samsona fapa chau chu achangta ani aril ru a chuan adu chen chen a mel mapa ti tlom na man ruwa kolta a in ngaya fawang ni sarum rutin sajet maya aron chun to awanga peile waron tho chuak Samsona chuan amut na bul ramvel te chu a han thlir kwal thuaka atan siat na lama a chau em awangin mutmu po to thalei theilovin taksarol them thumin aron tho chuak ani ataksa le ril ruha na chuan angai to na te po ati boy zota emo ti turin engma ril rufimin angai to hlei theilawa a han hoi zonga a omna pia tlanga tanga muwan lai ron thok duai chuan ama aron soi sadona hriat na te aneya ataksa vel chu zanlama soi sakrep angmain akham them thuma zurui swala wanga nguibur angmai hian alu te chu ritluk hian a shebokani a omna che vel ramte thlir chunga a han in thin har hnu chuan a omna chu lungpher thui taka in chordo phai twal hnim po han to theina mun hi anilawa nileng van vuaya Philistia horam opchung atlan sia san hnu in tuna chuan Israel namram opchung aron wak thleng to a mun fian rial le cholna tha mu be sein tuna a omna mun hi thimhlimin aron belani abe seilo takin he muna hian han in phen na tur thingbuk le hnim emo pakhat ma mu tur omlova chu wangin twal char lungpui chunga mutna are mangai ta a he lungpui hi thui tak in pha in anwaya chuan ranveng tu te ta na tlo chak om em phai twal hnim thafashan hi a hring dup mai ani anu pui boral ta le ati hlum tu te mol chuan aril ru alu akha awangin lungmuangin khoi hmuna ma a om thei chuang lo tundar kara ngei po hian anu pui zazeli natwar le thabar vel tur te chu mitha in Samson aril ru chu a she om em mai ani tu ne na tang ma in anu pui te chung ko chiat to chung chang hi shelo ma se maktak maya hriat na anei tlata wangin chu chuan atimu hil tha theilawa a ha dam tir thei thlot lawani anu pui le achung te chunga Philistia mi te hleiluak taka an chet na chu phubalak nan Samson po hian hun rem chang a muang zelin Philistia lo nei mi te chu a phil ve bokani tuna chuan zora khwa chu nikhat jet jot kal chawa hla alo ni to a anram lama akir le chuan achung te le midang te chu mun hlau oma a om tir lo abe se ni a omna mun sang la ya chuangin a omna vel ram te chu chik le zwalin a han thlek vel chuan lungpher le lungpui to lot phishit tak tak ba ka puk tha tak tak omna mun hi alo ni a khochak lam khoila ya emo chuan tuipui al a oma chu Jordan lui in chhun du na mun chu ani bok heran veng tu te tlang anti hi etam tlang ram om ani a aming lema po juda muchiram anti nge ani chutia hoi kwal vel nalama chuan mun tina mun remchang le remchang waklowa po chutiang mubu ramto le oplai mu tur tam em a he mun ming an phwa chan po chu chiang warin asria ani he muna hian ani po hi tluhlum vai se zong karlova chung ho cho a chuan a omdon ti na ani chutianga tluhlum mai tur ro chuan Samson a hi ala inda chin ngai lova he mun aron wak thleng hi atan thil thatak ni in a hre zok hialani
ran veng tu te chuan he mun hi an kel le beram ho te tan a him tok lo ani ti sia in pumpel ram an tum thina chung tlang hnuaya phai tual mun po chu ran tlat nan thale ma se an ran te tan a him tok lo ani ti sia in tu man ran an thla ngai lovani chutiang taka mun fian rial ani awangin samson a hian atan mun fian rial thatak ani ti asia a hun engmo chen chu tu ma ti boy lovin a om theidonin asia a he mun fian rial le theng thonuam taka hian om shi in a mel ma telaka phoba alak le dan turte duan aril ru kani amut na muna chuan zang thal mewa mule in a hanji ar ara tuipui alatanga thilum lo thole achunga nilum chuan ataksa a chaktharna ron pe in ana te chu aron chokin asia ani achunga nisa le thilum te chuan amut chu ti chuak le hle ma se chutiang hun wal awa hanmut le ngot chu angam si lo ha chol na tur dai hlim mela a hoi kwal ruai lai chuan a om na pia dewa lungpui kara puk om hi awamuta a chakna chu som khom le in aron tho chhuaka chu puk lama chuan dangro em emin awak pheita a puk chung chu alo dai rui maya ma se tui in tur ero chu a om chuang lo a kong shena chuan wain hi apeng khat tlatin a in thun thunga zudaram akalvel laya a thun kha ani nge a ti chuan lungpui chunga a thut no chuan a wain chu phorin a han khet khola atui hal chu chokhle in asia a taksa te po a ha dam song in asia ani ni engamo chen no a melma han swa samtur an omlo lai tak ani boka jing thlifi min aron chem heu bok nen chu puk chunga chuan nausen tui taka amu ang mai hian amu hil ta bor maya engchen nge hetia tui taka amuthi a in hre thei bik lo tuna amu hi ron thong tho tu chu omlo se chuan nileng le zan khua in amu hil thei hial ome chutia tui taka amulai chu mitam takkal thom le tong te chuan aron kai thota amut na puk po na tang chuan samson puk chunga I om ti kan sia lo chuak te khai an ron ti amut na atang chuan aron thu chuak hlola puk kong kha lam chu awabi deka ama athu hriat ang bok khan tuna chuan mitam takin an ron auto a omna atanga ron chuak rang turin an ron kowani puk kong khara chuan wading nain amulai ron thong tho tu te chu awabi chian chuan a omna mual vela mipui sangthum lai vel tur om hi an lo phunoi noi maya heng mi te hi indo tur thuam chuan ron in thuam ma se an man ro ke na tang chuan philistia sipaite an ni lo ti chu achiang em thung ron kal zinga atam jok te chuan indo na lukhum khum lovin an diar nei ang te an ron khuma fei aya bu pol hai na thir kut sei an ron lek chuak bokani a omna atanga azuk thlir chuan local ho te zinga chuan zudan hampa ho an tam deuh berin asia mi then khat chu apa ne na an sum don pui thin te po ni in a hre nge ani ti chuan a omna pu ka tang chuan pona samsona chu alo chuaka a chipui local te chibai buk nan aban aron phara mi pui ho hne na chuan u nau te u enge in ron ti don alo ti an jinga pakhat an ho tu pa ni om tak ron pen chuak chuan ringfe hian samsona hne na philistia mi te chuan an opchin ramri ron pelin zudaram an ron dai to ti ishelovem ni tuna hian tlang tina an inzar phar mek to asin aron ti heng thu hi ala hriat velo wangin samsona hi abang bo hle maya samsona chuan u nau te u engtin nge ka tan pui theyang che u aron ti le an ho tu pa bok chuan tan pui thu te isoyelo nang hi kan chandam tu ni lovin kan buai na thlen tu inyasin aron ti ta khau maya an ho tu pa thu soi chu lo men puin mi pui ho te chuan an ral thuam ron ken ang te chu van lama an lek sanga samsona chu ron be mai tum ni om takin an au dur boka ma se an ho tu pa chuan ban pharin tu ma chelo turin alo ti
ti chuan Samson a hnena bok chuan Philistia mi te hi kan chunga ro rel tu an ni ti po hi i hrelovem ni ichi le kwang te chunga phuba la turin iwa chhai kol zota ani hi aron ti le a akut ding lam ron hum ru chung hian Samson a chuan ka chunga an ti ang che in an chunga ka ti ve ni kha aron ti a an ho tu pa chuan tuna hian an chunga iti ang bokin kan chunga ti ve an tum meka nang hi an kuta I in pek lo chuan kan chunga phuba an la ve don ta ani hi aron ti tamaya an thu soi a han hriat chian meu chuan Nazareth mi lungphu chu mang an luat tuk wangin a in thum ron lut maya ami te rem ruat na lo hi chu du than tur dang pakhat ma a om lo ti la a hre chiang boxi ami te hna chuan ka u nau te u kanu puile ka chung te zong zong min tha sak veka nang ni po ka din hmuna hian ding ula ka ti ang tho hian in ti ve don lom ni engtin nge an kuta ka in pek theyang veidon mel zet hian aron ti le a athu soi ero hi chu tuman bara an khon sak lova adin hmun mang an thak ziala tuman an hriat puidu heklo Israel mi te zinga rorel tu a I in chala ma se imi te chunga chat na hlir I ron thlen si a chu wangin Philistia mi te kota phuar chungin kan hlan don che ni itang donem soiro aron ti le a Samson a chuan beidon mel zetin leilam abia engma soitur a hreto lova engemaw chen an ngoi nu chuan Samson a chu aron tong chuak le ta a ani le min ti hlum lo turin chia cham phot ro u aron ti ve ta a athu soi an hriat rual chuan mi pakhat man tura mi pui sang thum ron thok chuak ho te chu a omna lama chuan an ron tol chhota dul maya an ho tu pa ber chuan Samson a kut king ni chumanin hruizen thar diai pahni kopin a hnung khira nget taka phuar che in an kota kan hlan mai don che alom kan ti hlum lowang che aron ti le a ti chuan Samson a Israel mi te nga fak le an ro rel tu chu hnung khir chungin ami te chuan phai ruam lama chuan an chom thlata a mi pui te lom chu an au dur boka an tan chuan Samson anun na lak hi atul na a om lo reng ani a mel ma te kota phuara an hlan to phot chuan an nin an duang angin achunga ro an rel to mai dona athisen farkhat po ti chuak lovin an da thadon ti na ani si a ole tikhan episode thumna tan chuan lo du tok le tari ila episode lina min lo ngai thlak sak le theu ton nya